Agyaman kami gagayam ken kakabsat iti kinadayo manen ditang agururay kada kami. Patsen mi nga sigsigaan nyo daytoy nga gundaway. Iti oras iti panagadal. Tapno kadaytoy nga tiyempo ket mabalin tayo nga agmaymaysa iti panggep. Isu dayjay kayat tayong amuen dayjay pagayatan ni Apo Dios. Tapno iti intay panagadal gagayem ken kakabsat ket isu iti agbalin nga maysa nga sagot iti Dios kada tayo. Nga mangiturong kada tayo ken kuana tapno maadaan tayo dayjay sibibiyag ken pudno nga relasyon ken Apo Jesus. Isu ngagyaman kami iti kadayo itatadita. Siak ni Pastor Eli Rafanan ket agtultuloy iti panagadal tayo ket dawaten mi nga da kayo kakabsat ket tulungan nyo met iti tiyempo akastoy babaen iti panangikararagyo kada kami kadwa mi ditoy ni Pastor Leo De Leon ni Pastor Ray Orbe ited ko kadakwada dayjay kankanayon nga aramiden tayo tapno kasapulan damet iti kumablaaw kada kayo gagayem ken kakabsat. Maragsakan kami, makadwala kayo manen, iti daytoy panagadal, iti oras ti panagadal ay iten agagayem ken kakabsat. Kitag tultuloy, nakamu tayo kadag iti pagayatan ni Apo Dios, agtultuloy met kumang agtrabaho ti Espiritu Santo kada tayo, amang itunda kadayjay anakaayaban ti tumunggal maysa, nga isu iti panakaisalakan babaen kinapo tayo nga Hesus Kristo. Wen kakabsat, may sa kadagiti kararagsakan nga aramiden ti maysa nga adalan ni Apo Dios. Ket isu iti panagadal ti sauna. Nga iti panagadal ti sauna panakilanglang ken kuana tapno maamuan dagiti pagayatan. Ken tarigagay ni Apo Dios ti panagbiag tayo. Adda inspirasyon tayo nga agbiag nga nasantuan, matalek ken agbiag ken Kristo kabayatan nga rurayan ti yaina. Into nadalan tayo ti sauna. Dawatin tayo nga rod ken ni Pastor Ray nga isuna iti mangilukat iti ruangan iti langit, bintana ti langit, babaen iti kararag, tapno mabindisyonan kakabsat, daytoy aramiden tayo nga panagiinadal. Dumog tayo kakabsat, agkararag tayo. Manakabalin na Dios sa mami na ilangitan. Italek mi, ti biyag mi, ti amin mi, ure pa iti panunot mi, ken puso mi, ti panagadal mi ti saom. Tenglem ka di Apo, dagiti pampanunot mi. Babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo ket may talukatik dagiti saom. Kadagiti kaunggan dagiti puspuso mi. Mawatan mi da ket saan lang nga mawatan mi da no di ket di pagbiyagan mi. Ket may parang kami iti natarnaw na imbag nga raramid na may pait ti pakaydayawan tinagan mo. Sapay ka di Apo ti Espiritu Santo agministro kada kami iti panagadal mi. Uray pay kadagiti agdengdengeg ken buybuya kada kami iti daytoy nga lugar. Dawatin mi digitoy, kaputin na patay, ganagan na po mga Jesus. Amen. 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 Aday ti sangapulo ket talo nga leksyon tayo, Pastor Leo ken Pastor Ray. Sangapulo ket maysan iti nalpas. Adalangenen iti duwa. Ket adda tayon iti maikasangapulo ket duwa a leksyon. Iti paulo na iti leksyon tayo tata ket iso iti Iglesia ni Kristo ken iti linteg. Napintas nga adalan tayo daytoy kakabsat. Ngem kas iti kasisigod nga aramiden tayo adda dayjay paset a mayulo nga iso iti kayat tayo nga pangisentruan kadagijay nga adalan tayo. Pastor Leo pakibasa man dayjay paset a mayulo tayo nga masarakan iti Apokalipsis 14 versikulo 12. Kasto iti kunana, dayto iti kinaanos dagiti sa santo, asa limot matanda dagiti bilbilin ti Dios, ken ti pamati ken Jesus. Agyaman tayo kabsat nalawag dayjay inted ni Apo Dios nga pakakitaan iti kababalin dayjay pudno nga Iglesia na Pastor Ray ken Pastor Leo.
sakbay ti amin gagayem ken kakabsat ket kayat tayo nga ilawlawag daytoy paulo na daytoy leksyon tayo. Anya iti kayat na nga sawen dayjay iglesia. Iglesia. Pastor Ray, anya ti kayat na nga sawen? Ti kayat nga sawen ti iglesia, pastor, kakabsat. Ket maysa nga bunggoy, maysa nga urnong dagiti tao nga ayaban ni Apo Dios manipud iti nasip nga ta panagbiag ket ilatoy na ida iti lawag ti kinapudno. Nga daytoy ket maibasar iti sao ni Apo Dios ti nasantuan na surat itoy muna nga Pedro 2:9. Akaso iti kunana ngem da kayo tinapila kapututan, tinaarian, a kinapadi na santuan, a nasyon, ili akuko ti Diyos, tapno ipaduyak-yak yu ti kinatanok, dayjay nangayab kada kayo, manipud ti kinasipnget, agingga iti nakaskas daaw, alawag na. Manipud ka day nga road nga sita, iti paset, iti Biblia. Maala tayo dayjay kababagas daytoy sao nga iglesia. Oy. Naggapon na daytoy sa nga iglesia. Manipud iti sao nga Iglesia. Iglesia. Naayaban. Naayaban. Out. Dayjay cold. Cold. Day iglesia Out. out. Oo. Kahit nangarong nga sawen, adda iti ayan daytoy nga inayaban na Apo Dios. Nusurutin tayo dito kunana ni Pedro, adda dayjay sipnget. Apay nga dada sipnget. Agsipod ta, nagsukir da, nagaramid da iti salungasing iti lintag, wano nagbasol da. Ta iti basol iso, Pastor Leo, iti sipnget. Ngem ni Apo Diyos ay ayatin na uray pa'y digiti man nagbasol. Iso nga, inayaban na ida. Idin nga inayaban na ida, pimanaw da nga rod, manipod iti sipnget, ket intunda ni Apo Diyos isuda iti, ayan iti nakaskas da o lawag. Sino nang lawag da jay? Ni Apo Dios. Ni Apo Esos. Tati kunana na Apo Esos, siyak iti lawag iti lobong. Iso nga makita yung kabsat, daytoy paulo na iti leksyon tayo, ti iglesia ni Kristo. Ni Kristo, isu iti nangayab kadagitoy nga managbasol. Adada jesipnget iti basol. Ket idi nga inayaban ni Kristo isuda. Ket simurot da ken ni Kristo. Daytoy iti ninaganan, daytoy paulo ti leksyon tayo, isuda iti kamkameng iti iglesia ni Kristo. Manipod ka daytoy leksyon tayo, amun tayo no anya nga dagiti pudno a kababalin iti iglesia ni Kristo. No surutin tayo daytoy leksyon nga naisagana nga agpaay kada tayo. Manipod idin asimrek iti tao iti basol. Sino digiti muna nga nagbasol? Adan. Kini Adan kini Eva. Anya tinaramid da, naglembang da niya. Kalpasan nga nagbasol da. Naglembang da. Ni Apo Diyos iti ugali na agsipod tayo so iti Diyos ti ayat. Ngayab. Apan na nga binirok, apan na inayaban. Again, the word iglesia comes out. Called out. Ni Apo Diyos, iti nangayab kanyada. Isungan to ti alain tayo daytoy adal tayo itata. Into no adalin tayo dayjay iglesia ni Kristo. Dayjay inayaban ni Kristo. Irugi tayo manipod kini Adan. Ingana ijay tiyempo ni Noe. Agtultuloy manipod kini Noe, ingana kini Abraham. Ni Abraham ingana kini Moises. Ni Moises ingana kini Apo Esos. Manipod ti tiyempo ni Apo Esos, ingana iti panawen iti panagbiag tayo. Ket makita tayo ito, manipod ka dayto adal tayo, nga tumakder iti nalawag a kababalin, dayjay inayaban ni Apo Esos. Nga isu iti managanan, iti iglesia ni Kristo.
Kat dahito yung iglesia ni Kristo, makita tayo ito dahil relasyon na gagayem ken kakabsat, dahito lintag ng nangrona, dahito moral alintag, dahito sa nga pulo nga bilin. Iso nga sirken tayo, dahito leksyon tayo, kat dawatek nga ni Pastor Ray, ilawlawag mo man dahil nakita mo italeksyon tayo, no kasano iti panangayab ni Apo Diyos, manipod kin ni Adan, ingana kin ni Noe, manipod kin ni Noe, ingana kin ni Abraham. Tapno adda iti, dayjay ko natayo, adda dayjay tumakder, nga isuda dayjay mangipakita, nga adda iti inayaban ni Apo Jesus, kadagitoy nga panpanawen ken kapkapututan. Wen kakabsat, itultuloy tayo, manipod pa dayjay kuno ni Pastor Eli Itay, nga ti iglesia ni Kristo Jesus, ket naayaban manipod ti panagbiag, asipnget, ngiturong na ti lawag ti kinapudno. Ket ting muna kamkameng na uray pa iji Eden, ket daadan ken ni Eva. Wen. Ket ti pagrigagayan ni Apo Dios, ti relasyon na kadayjay panangayab na kadakwada, manipod iti kinasip nga panagbiag, kalpasan na nagbasol da. Ket agtuloy da, nga agtulnog iti paglintagan, tapno ti kasta ket agtultuloy da nga agbiag akas pudno nga iglesia na. Wen. Numan pa'y kasta, dito'y Genesis, idin nga naparswa da Adan ken ni Eva, nga isu ti muna kamkameng ti iglesia na. At dati, kayat ko nga ilatak kada tayo kakabsat, nga idin nga naparswa na ni Apo Diyos da Adan ken ni Eva, binilin na ida, nga agbiag da, iti agnanayon, nulaget di, tungpalan da, tibilin ni Apo Diyos. Nga dayjay nga panang tungpal da tibilin ni Apo Diyos, isumot ti panang sustenir da, saan laang nga dayjay biag agnanayon, o di kat dayjay relasyon da. Relasyon da, Kan ni Apo Diyos. Ket may sa kadagiti bilin ni Apo Diyos, kadakwada, iso daytoy kunan natoy, iti versikulo 17, ngem ti aggapu iti kayo, ti panakaammo, ti imbag ken dakes, saan munto akanen, ta iti aldaw amangan kan panangan mo iti dayjay matay kanto adi mumurong. Manipod ka ito yung teksto gagayem ken kabsat pa pastor. Kunana aday panangan ti kayo iti panakam mo tinaimbag ken dakes. Wen. Nga inton kaninda daytoy panakam mo tinaimbag ken dakes ti bunga na. Nga iparparit na asan nga palubos ni Apo Dios. Isumtumutin ti panagsalungasing dati lindag ni Apo Diyos. Wen. Iturong na pa iti naununag da ito pastor, kakabsat. Anya ka di, dayjay panangam mo tinaimbag kandakes. Isu dayjay bilin ni Apo Diyos, dilintag ni Apo Diyos. Diba? Kung na ni Pablo, saan ko kumana amuan ti basol, saan ko kumana amuan ti dakes. Noon di basol? No, saan ka kuna dayjay lintag, di ka nakikamalala, di ka mamabatay, di ka agago. So ti prinsipyo dijay bilin sa nga pulo nga bilin dijay linteg ni Apo Dios kada datoy. Nga ti panangamut ti basol, panangamut ti naimbag kandaga sa dijay bilin ni Apo Dios. Isu nga ti iglesia ni Kristo di unana da Adan ken ni Eva ket masustenir da akas anak na tayo ni Apo Diyos, isu ti Diyos tayo, masustinir ti relasyon, intun tungpalen tayo, wano salimatan tayo, dagiti imbilin ni Apo Diyos. Ngem nagsukir da. Numampay kasta, nagsukir da. Kaya ti nagsukir da, saan mo't nga tarigagayan ni Apo Diyos, ngagtultuloy nga mapukaw da, kanwana. Agsipod daga po ni Apo Diyos, isu ti Diyos ti ayat, inikan na ti tao, iti gundaway nga agpili ti naimbag kandakes, ngem gaputa nagsukir da, iti linteg ni Apo Dios, imadayo da kenkwana, inayaban na ida, kas kuna tayo datay. Inayaban namanin ida nga agsublida, iji lugar ti kinapudno. Tapno ti kasta ket agtultuloy da nga agbalin nga iglesia na. Nagimbag na Apo Diyos niya. Nagimbag. Nalpas ni Abraham, nagtultuloy nga adda digijay ni Adan. Inayaban ni Apo Diyos, manipod ka ni Adan. Si marunong nga inayaban na, numampay, dahil nagbautan in between
ni Adan ken ni Noe, Wen. adalata digdi matalek. Nga tatao, Ngem iti naisurat nga sinaruno nga inayaban na ni Noe. Wen. Anya nga met iti paka nagdumaan ni Noe. May isa kapadasan ti panagbiag ni Noe akas inayaban ni Apo Dios. Iti tenga iti inaimbasulan na panagbiag dito rabaw ti daga. Iti tenga ti adu nga tattao nga managbasol. Inayaban ni Apo Dios ti maysa nga tao nga managan ti Noe. Iti tiyempo ni Noe, isun iti tiyempon iti kasisipngetan nga pakaistoryahan iti lubong. Wen. Tapay, nagbabawi pa ikit din ni Apo Diyos Una, nga ti pinarsuana banang persona. iti tao. Isu nga kalpasan iti panakaibilang ni Adan nakaskamkameng ti iglesia ni Apo Dios. Imay met ti kapadasan tinasantuan na surat dito'y kapadasan ni Noe. Agsipud ta ni Noe nasarakan na ti parabor kadagiti imatang ni Jehova. Idi nga nasarakan na iti parabor iti imatang ni Jehova, anya iti nagbalinan ni Noe. Kasto iti napasamak. Ije versikulo 9, dagiti kapututan ni Noe isu idi lalaki analinteg ken na ananay kadagiti kapututan nakipagna ni Noe iti Dios. Mabalin nga iti ayab ket naipaay kadagiti aming nga tattao. Wen, Iti tiyempo ni Noe. Ngem ni Noe laeng iti nakasarak, nakabigbig ng pati iti ayat nga ayab ni Apo Dios. Isu nga naibilang keng kuana nga kinalinteg ket daytoy nga kinalinteg nagtultuloy agsipud ta nakipagpagna ni Noe ken ni Apo Dios. Babaan kadagiti panang tungpal kadagiti bilbilin na. no alaen tayo daytoy nga bersikulo nga binasang Pastor Rem. Dayjay sao nga nasarakan na iti kababalin nga rod ni Noe nagbirbirok, Nagsapsapol. nagsapsapol. Manipod iti kinasipnget adda ken kuana dayjay panagayat tarigagay nga maamuan iti pudno. Nangeg na dayjay ayab ni Apo Dios. Wen. Ngem isuna babaen iti panagsapsapol na nasarakan na dayjay nga parabor. Wen. Nagpintas nga ulidan kadagiti immun una nga nagbalin akamkameng iti iglesia ni Apo Jesus, na iglesia ni Kristo. Nagtultuloy dayta nga pakaistoryaan Pastor Leo. Ket manipod ken ni Noe napan ken ni Abraham. Ano, Pastor? Nya nga iti kapadasan ni Abraham. No, kitaan tayo iti kapadasan ni Abraham kakabsat. May samot nga nayaban ni Abraham. No, kitaan tayo iti kapitulo 12, iti isumot laeng libro, makita tayo dito ikunana, versikulo 1, kat ni Jehova kinunak na ken Abraham, pumanaw ka iti dagam, ken kadagiti kakabagyam, ken ti balay ni amam, ket mapan ka iti daga nga ipakitak token ka, ket aramidin kanto adakkel pagarian, ket bendisyonan kanto, ket padakkel to tinagan mo, ket si kanto ti maysa a bendisyon. No, kitaan tayo ditoy, ipagpaganatgat na, iti panangayab ni Apo Dios ken ni Abraham. Iti panangkita tayo ditoy, isilpo tayo di na ibasa itatay, iji umuna Pedro 2:9, adda iti panggap ni Apo Dios. Kunana di jay, tapno ipaduyakyak da, dayjay akinatanok, kadayjay anangayab. Ket dito'y mat, adda mo tinakaiba na, bendisyonan kanto, tapno agbalin ka a bendisyon kadagiti sabsabali. No kitaan tayo daytoy, may sa kadagiti nakaybatayan, tipan nakayab ni Abraham, dito'y 15:6 iti Genesis ni Abraham, ket pinatina ni Jehova, ket daytoy imbilang naken kuana akinalintag. Gapudya pamati ni Abraham kini Apo Dios. Nga rod, maalatay lata dayjay definition dayjay iglesia. Dayjay iglesia called out Nayaban. iglesia.
adadtoy ni Adan, idi nagbasol, inayaban ni Apo Dios nga agsublikan ko ana. Owen. Adadta ni Noe, nabirukan na di parabor, inayaban ni Apo Dios nga agsubli ken ko ana. Adadta ni Abraham, inayaban ni Apo Dios nagsubli ken ko ana. Aday ti kababalin ti nga talo. Umuna, inayaban ni Apo Dios. Mikadwa, sinungbatan da day ayab. Ta saan amin nga maayaban ket simungbat. Masapol nga adda day ayab. Cold nga ro day maayaban. Owen. Ket intun no maayaban digito nga tattao. Ket sungbatan da tungpalin da day nga ayab. Maikamkamang da kaday napili nga grupo nga naayaban nga niya. Iglesia na. Iglesia ni Kristo. Owen. Naging bagadamag. Ta dahi panangayab da kan dahi panangayab ni Apo Dios kadakwada. Sinungbatan da agsipud ta pinati da ni Apo Hesus. Pinati da ni Apo Dios. Ket dahi nga panangpati da uray pay dagiti bilbilin na tantay pagpanawan dahi pastor niya. Dahi baga na dito title na Iglesia ni Cristo ket tininteg. Dahi linteg sumurusurot latta kadakwada. Nga isu iti naadal tayo din na pinsan lawas, nga isu iti mang sustiner kin mangipakita nga itunda da dyan nangayab kadakwada. May sapay nga kababalin ni Abraham nga babain iti pamati na naibilang nga niya. Nalinteg. Owen. Ni Noe, idi nasarakan na iti parabor, naibilang nga niya. Nalinteg. Iti may saan nalinteg, ket masapol nga agtungpal iti bilin. Ta saan to ang maibilang analintag no agsukir itibilin. Owen. Iso nga no kitain nyo niya dayjay inbaga ni Pastor Ray Tatay, dagitoy ket pinatida ni Apo Dios. Idi dayjay nagsurat iti libro ni iti Hebreo. Ket insalaysay na dagiti inayaban ni Apo Dios. Dagijay nga inbaga ta itatay, masarakan iti Hebreo 11 versikulo 7 kunan gapo iti pamati ni Noe. Kunana dito, idi abinalakadan iti Dios may papan kadagiti bambanag adi pay makita idi nagtignay asiraraem. Yeah. Panagbuteng nagisagana iti maysa daong apakaisalakanan iti balay na ket gapo iti daytoy binabalaw na iti lubong, iso inaramid na nagtawid iti kinalinteg, amayan norot iti pamati. Narigat de jay, sumurot ka ni Apo Diyos. Tatikunanan ni Apo Esos, na ilit iti dalan, basit iti magna. DJ, kayat iti tao, DJ nalawa dalan. Awan iti adong mga maiparit. Ngamdad to'y ni Noe. Niya lagi din aya. Ni lugar ko iti bagik Pastor Leo ken Pastor Ray. Pagarami din na po Diyos ti daong kadi pa nagtudo. Una. Kibaga na po Diyos nga umay ti layos ka apo ko na. Hanggang angaw kansa. Ngam saan tay iti kunana gapo iti pamati. Dayjin basa met lang Pastor Leo kunana gapo iti pamati ni Abraham, idi anayaban tapno mapan iti maysa adiso, nga awaten na akastawid, nagtulnog ket napan. Anya di kajang kababalin, nagtulnog ket napan, adi na ammo no adino iti pagturungan na. Nagdakkel nga kapadasan. Ken nagdagsen unong ko tayo man naglawat kay papanan na daytoy panamati. Tadayjay panamati dalaang isot nang iduron kadakwada nga nagtunog. Kadagiti amin nga ayab ni Apo Dios. Tauray pay iti panakaysalakan, dayjay lang panamati. Dayjay panamati ibunga na ti panakaysalakan. Tayo manipud iti naimbasulan na panagbiag. Ngem kitain tayo at digiti napili nga panagsauti nagsurat iti Biblia. Gapo iti pamati nagtulnog. Owen.
adda aramid na. Nagdaramid na. Akas di inadal tayo di panalawas. Una ni Santiago, ipakitam kanyak iti pamating awan aramid na, ipakitakin ka, iti pamating Nagdaramid na. natay. Natay. Ito tapasureo, anya mo iti pakasalaysayan iti biyag ni Moses. No, kitaan tayo mo't iti biyag ni Moses ay ayatan agagayam kan kakabsat. Kaya't kung manabasaan dito yung 6, versikulo 6, aging kanat 12, iti kapitulo 7, iti Deuteronomio. Kung na, tasikati umili anasantuan ken Hiyova Diyos mo. Ni Hiyova Diyos mo, pinili na ka nga ili tapno tagikuaen na ka, nga ipangpangruna ngam tidagop amin nga ili nga dada itirabaw tidaga. Ni Hiyova saan nang impaay tayat na ken ka, wano pinili na kagapu tad adu kayo iti bilang ngam ti sabali nga ili. Tada kayo ti kababasitan idi kadagiti amin nga ili. Ngam gaputan ni Hiyova ay ayaten na kayo. Kan gapu tasalimut-mutan ti kari ngayon sa patana kadagiti mayo iti ima aman nakabalin ti panangiaon ni Hiyova kada kayo. Kan pinasubot na kada kayo nanipod iti balay ti pan nakaadipen iti ima ni Parao nga ari ti Ehipto. No kitaan tayo kayo dito panangayab ni Apo Isus kin ni Moses. Dito kat adapay panakay naig na kaday kari nga inted na pailaan kada Abraham. Ket no kitaan tayo dito panakay naig na iti kari iti panangiaon ni Apo Isus kada kwada tapno tong palan na day akari. Iso day inadal tayo din na palabas, Pastor. Day kari ni Apo Isus ket matalek itultuloy na lata. Ngam laglagi pom day kunana ni Apo Jesus dita. Wen. Aduda ka di? Basit da. Basit da. No maala ko mga Pastor Ray ti inadwan, basit dagiti ayaban ni Apo Diyos. Tati kunanan ni Apo Jesus ket di kay agbuteng, basit nga ipaspasturan, Tanagayatan ni Amayo. tanagayatan ti amayo nga inted na kada kayo iti pagaryan. Kita nyo dito nga sitwasyon. Iti iglesia ni Cristo, Pastor Leo, ita binasam ta libro, iti Deuteronomy, inted na kada tayo dahil may sa nga mangpatalgad, mangparagsak, taapay. Saan tayo kung mga kitaan dahil bilang? Saan tayo nga kitaan dahil dadakkel apatakder? No di kitaan tayo nga idi inayaban ni Apo Diyos dahito yung iglesia na, dagitoy nga anak na, adda dayjay nga panagtulnog da, ket agtultuloy dayjay kari ni Apo Diyos ken ni Abraham, ken ni Isaac, ken ni Jacob, nga sino man nga ayaban na, ket sumurot da, ket agtulnog da, dagjay nga kari nga inted ni Apo Diyos, maitedmet kadagitoy nga ayaban ni Apo Diyos. Kan dapat ti makita nga may sa Pastor. Kadagjay nga inayaban ni Apo Dios at dalata dayjay pagrebengan. Kakunana ditoy nga imbaga na kadakwada no ituloy ko iti kasta amwem ani Hiyova a Dios mo isu ti Dios apag kammatalkan a Dios. Asa limutmutan na titulag na ken panangaasi kadagiti agayat ken kuana ken agtungpal kadagiti tulag na may papan din ibribo kapututan. Ken mangibales iti sangwanan kadagiti gumurakin kuana tapno ribaan na ida iso sa anto nga agliway agumurakin kuana balsen nanto ti sanguna. Iti kasta sa limot matamto tibilin ken dagiti alagaden ken linlinteg nga ibilin ko ken ka ito yung aldaw tapno tong palem ida. Adda di responsibilidad, Pastor. Adda nga rod dayjay matudtudo. Nga dayjay nga inayaban ni Apo Diyos, manipod kin ni Adan, ni Noe, ni Abraham, ni Moses. Adda dayjay agtultuloy nga inted ni Apo Diyos nga pakakitaan dayjay agbalin ang kamkameng itipudno nga iglesia na. Pudno, Pastor. Akas di inadal tayo iti naglabas, dayjay linteg ni Apo Diyos ket mataginayon, tagnanayon. Ket agsipod ta digitoy isu dayjay pagrukudan iti dayjay man
una tayo nga relationship tayo ken Apo Diyos. Nasyat na dyan masang pastor, nga palagip kada tayo, nga digidjay at agtarigagay, nga makikamkamang iti iglesia ni Kristo, amunda nga da pagrebengan da. Anya da dyan pagrebengan? Agsalimat-mat. Well, Salimut-mutan da. Dagiti Digiti bilbilin. bilbilin. Gapu ka digitoy, apan tayo dyan libro ta Apokalipsis. Dito agdama itatan. Nalpasen ni Adan, nalpas ni Noe, nalpas ni Abraham, nalpas ni Moses. Ket kuna na ditoy, Apokalipsis 14 versikulo 12, daytoy ti kinaanos dagiti sasanto, nga salimut-mutanda dagiti bilbilin iti Diyos, ken ti pamati Ken Jesus. ken ni Jesus. Adagayam iti sapsapulen ni Apo Diyos, manipod pa'y ken ni Adan. Ingga na kadaytoy nga agdama nga panpanawen, nga maikamkamang ka dadya iglesia ni Kristo. Dadya pudnong iglesia ni Kristo. Kat inted ni Apo Diyos dadya pangrukudan, dadya kababalin, nga masapul nga kitaan tayo. Umuna, salimut-mutan da dagiti bilbilin. Agtungpal da dagiti bilbilin. Gagayem ken kakabsat, rukuden nyo man iti ayan tayo itata, uno ayan yung iglesia. Alain nyo ti Bibliayo, alain nyo, ket biruken nyo iti ayan dayjay sa nga pulo nga bilin. Sagay sa inyo nga kitaan, no dayta nga iglesia yo ket isursuro na, dayjay sa nga pulo nga bilin. Nang nangruna, dayjay maikapat abilin. Tanaadal tayo, idinadal tayo dayto may kapat nga bilin, Pastor Ray ken Pastor Leo. Nga kunana ni Jehovah iti Ezekiel 20 versikulo 12. Ket inted ko digiti aldaw ko nga panaginana. Napaneknekan tayo nga ti aldaw nga panaginana ket aldaw may kapito, Sabado. may kapito Sabado. Ngagbalin atanda ken ni Apo Dios ken digitoy nga inayaban na. Dagiti membro ti iglesia. Mabigbig nga rod nga digijay nga agkamkamang ti iglesia ni Kristo. Kas ken ni Kristo. Iti ugali ni Kristo ket nagnilin iti aldaw Sabado. No gagayem ken kakabsat. Adda iti mangibaga nga isuda ket kamkamang dati iglesia ni Kristo. Wenno ibagada ket mamati da ken Kristo, pasurot da ni Kristo. Iti umuna nga pangrukudan, saludsuden tayo, iti anya. No sursurutin da nga pudno ni Kristo. Ni Kristo ti suulo ti iglesia, datayo, wenno digiti kamkamang ti iglesia na, ket sumurot da, no anya iti baga, ni Kristo tay so ti ulo nga ron. Kas ugali na ni Kristo, anya aldaw nga sinalimutmutan na? Sabado. Ngarod, anya ngarod ti aldaw nga salimutmutan, dagiti kamkamang iti iglesia ni Kristo. Sabado mat lang. No sandang agsabado, handa nga maibilang akamkamang iti iglesia ni Kristo. So ti rumwar kadaytoy nga sarita akayat ni Apo Dios nga maamuan tayo nga rod, Pastor, ken kakabsat. Ti pagilasinan ti iglesia ni Kristo, saan nga patakder? Saan? Saan nga dayjay nagad? Saan? No diket di, dayjay sursuro, dayjay iglesia na. Dayjay sursuro ni Kristo nga nang bangon. Dayjay sursuro ni Kristo nga nangayab. Kadayjay iglesia na. When? Ta manipod kada ta Biblia, dayjay Apokalipsis, ti pagilasinan, uno tanda, iti pudno ng iglesia ni Kristo dito rabaw ti daga ket isu dayjay mang salimut ti bilbilin na ken dagiti muno na isumut lang dagiti muno na nga pinati da sinalimut matanda dagiti bilbilin aging gana kadagiti nga aldaw ti pagilasinan kakabsat ti pudno ng iglesia ni Kristo dayjay mamati ken ni Kristo ken agtungpal kadagiti bilbilin na.
Ito'y leksyon tayo, Pastor Ray and Pastor Leo. Alaak man da ito'y papel anyatap no kabil kong ilustrasyon. Dahil sa unga, dahil ito'y iglesia na itatakit, dahil natda. Remnant. Okay? Dahil ito'y nga papel ket puraw. One. No dahil ito'y nga papel ket itakderan na dahil siya'y kababalin iti iglesia ni Kristo, agtultuloy manipod ka ni Adan, agtultuloy manipod ka ni Noe, agtultuloy manipod ka ni Abraham, agtultuloy ingana ka ni Moses, ingana ni Apo Jesus, idin adumanon iti panawin tayo, daytoy dayjay kunana iti Biblia, this is the remnant. Dayjay natda. One. Dapat batin. No puraw, daytoy apapel. Kas pangarigan ko makapigisag. Ragas. No nakitam daytoy nga papel, sa lutsutiken ka, anya ti kolor dayjay nagapuan na. Puraw. Saan pa nakam? Puro ta nabati. Puro daytoy nabati. Alright. No isilpok manen gagayem ken kakabsatan niya. Dayjay konklusyon tay tatay, daytoy ti agdamang iglesia, iti kababalin dayjay si bubukal nga iglesia, iti amaamin nga panpanawen, isu dayjay kunana di Apokalipsis 14 versikulo 12, daytoy di kinaanos dagiti sa santos. Sa limutmutan day ti bilin iti Dios ken adda ti pammatida ken ni Jesus. Ni Adan takamkaming ti iglesia ni Kristo nagtungpal ti bilin. Nagtungpal. Ni Noe, Pastor Leo, kamkaming ti iglesia ni Kristo nagtungpal ti bilin. Nagtungpal, Pastor. Tano basa ang 36 ko na kat ninwe nakipagpag na kinapo Isus. Isus simurot kinapo Isus. Kinapo Diyos. Ni Abraham, Kastamad. Nagtungpal mo. ni Moses, Kastamad. nang nangruna ni Apo Jesus. Kastamad. Isu nga nang ibangon. Digiti adalan nga inadal tayo dinapan nga lawas. Nagtulog Nagtulnog na. Kaya't nangarog nga sa wan, uray pa itata. 2014. No adda iti mangibaga nga isuda ket kamkamang da iti pudno nga iglesia ni Kristo. Dagijay nga kababalin ni Adan, kababalin ni Noe, kababalin ni Abraham, ni Moses, nang nangruna dayjay kababalin, dayjay nangayab kada tayo nga ni Apo Jesus, adda kuma akababalin dayjay nga iglesia na. Ni Apo Jesus, sinalimutmutan na ti aldaw a Sabado. Tatinungpal na itibilin. Tikamkamang ti iglesia ni Kristo, tungpalan damat tibilin, sa limutmutan damat, iti aldaw a panagina na, nga isu ti Sabado. Anya nakit din kabsat da ito'y kinamanagayat ni Apo Diyos, kada ito leksyon tayo, Pastor Leo, Pastor John. Nagimbaga niya. Tayin lawlawag na, nga iti iglesia ni Kristo, manipod ken ni Adan, ingana ka da ito'y remnant, da ito'y natda, ket ipatagda da jalintag. Sandang ibaga nga da jalintag ket awanan. Sandang isursuro nga da jalintag ket napukawan. No di ket di iti bagada, da nga lintag ket mataginayon. Tapno makipagnada akas ken ni Noe, makipagnada ken Apo Dios, tulnugin da lintag. No kita Pastor, dayjay inadal tayo din na palabas alawas ditoy 2:4. Mabaling nga may apply mo dito ket. Tiag ko na nga isu amok ket di na tungpalen nagitibilbilin na isu tinaulbod ket awan pud no ken kuana. No iti may sang agkunkuna nga iglesia ni Kristo ket han nga tungpalen nagitibilbilin na nyat kuana naulbod man lang. Biblia nagsao. Biblia nang ibaga, Pastor. Pag tungpal nga road, ngam kurang mo may sa. Awan lata. Awan lata. Awan lata. Tayo so kunana di Santiago 2:10. So no kitaan tayo, iti panagna iti leksyon tayo, saan tayo lata ang maisina kadagiti pudno nga anak ni Apo Dios. Ti pudno nga iglesia ni Apo Dios, dayjay linteg ket masapul atong palen
Dumampay di pamati tayo kini Apo Isus, isut mangisalakan kada tayo, dagijay anay salakan, dagijay nga nayaban, masapulata atul palenda tulnugin da tilinteng. Amen. Amen. Kalpasan nga maamuan tayo daytoy nga ti pudnong iglesia ni Kristo Jesus nga imbangon na manipud pa idi ang gigana tata. Ket isuda dagiti agtulnog babaen ta da pamati da kini Kristo. May bilang da pay kunana da jay Apokalipsis nga sa santuda. Anya. No agtayik tayo dito Genesis ay ito Apokalipsis. Dayto ng iglesia ni Kristo nga nalibnos nga sa santo nga may bilang da sa santo tama nagsalimot-mot da iladawan na pa ikas may nga babae nga nalibnos ket puta nalibnos nga rod dayto yung iglesia ni Kristo Jesus santay nga mailibak nga ti sa sinuman nga makikamkamang ti iglesia ni Kristo ngagtungpal kadagiti bilbilin na kaya gaputi pamati da kinayat da kini Kristo kagurguran ni Satanas pastor nga aramidan amin ni Satanas ti pamayan tapno dayto yung iglesia na nga kamkamang ti iglesia na ket da agsukir da ken mayadayuda iti pagayatan ni Apo Dios ken saan da agtungpal ti pagayatan na so nga uray pay ditoy Apokalipsis 12:17 asto iti kunana akabsat may papan iti iglesia ni Kristo dito rabaw ti daba kadagiti mududing alda unana ditoy ket nakapungtot day di dragon iti babae nga dayto nga babae isu ti iglesia na ket napan naginubat tinatda iti kapuunan na amang salsalimet kadagiti bilbilin ti Dios ken addaan dati pamaneknek ni Jesus. Makita tayo man rin kakabsat. Nga dayjay kababalin, dayto yung iglesia ni Kristo nga nabatbati dito rabaw ti daga. Nga kagura. Nga kagurgura unay ni Satanas. Ket mangsalsalimet ti bilbilin na. Kagayem ken kakabsat. Santay mailibak nga dati iglesia ni Kristo dito rabaw ti daga. Ngagsalimet kadagiti bilbilin na. Ngem isumot ti kagurgura ni Satanas. Kaya't kuman nga kitain tayo DJ umuna Pedro 2:9 pastor. Wen. DJ anak kaayaban tayo amangi tanok DJ akinadayag DJ anangayab kada tayo. Han tayo mabalin apukawen DJ linteg. Wen. No di ka tipudno nga iglesia iti panangitan ok na iti dayag ti Dios anangayab kada tayo manipud sipnget anapan tilawag itultuloy na nga isuro iyadal iti panang salimot matilinteg. Wen. Taday ti pagilasinan iti pudno nga anak ni Apo Dios, pudnong iglesia. Ngoy. Ngem gagayem ken kakabsat pudno dayjay ko ng pastoray. Tadad ta nga rod Biblia niya. Nga inton no tarigagayam ang makikamkameng iti iglesia ni Kristo. Tasalimot-butam dagiti bilbilin agbalin kan nga saka iti sentro dayjay gura iti kabusor. Ngimlaglagi pun tayo dayjay karina ni Apo Jesus iti Matthew 5 versikulo 10 11 hanggang 12. Kunana ni Apo Jesus nagasat dagiti maidadanes maipuon iti kinalinteg. Tapay kukwada iti pagarian iti langit. Nagasat kayo inton idadanes da kayo ken lalaisen da kayo ken pagsawsaw anda kayo ti amin akita iti dakes gapo kanyak nga agulbudda. Unana ni Apo Jesus agrag sak kayo ken agrag u kayo launay ta tigungunayo dakkel sa dilangit ta kastamet iti panangidadanesda kadigiti mamadto ang nagbiag nga imuna kada kayo. Gagayem ken kakabsat naadal tayo itatangalawas, manipod kada ito'y inadadal tayo. Nga addagayam iti pudno nga inayaban ni Apo Diyos. Dagiti nga inayaban ni Apo Diyos, Pastor Ray, Pastor Leo, isuda iti mangkikamkamang dayjay iglesia na. Ket dagiti nga inayaban ni Apo Jesus, adda dayjay pakakitaan, dayjay pudno nga iglesia na. Laglagi po nyo ijay Apokalipsis 14, versikulo 12.
Daytoy iti kinaanos dagiti sa santos. Nga sa limot-mot nanda dagiti bilbilin iti Diyos ken adda kanwada iti pamati Ken Jesus. ni Jesus. Pacheck gagayem ken kakabsat nga adda kanyayo dayjay pamati ni Jesus kada kayo. Ngimiti saludsuden mi addamet kadi kada kayo dayjay panagtulnog Kadagiti iti bilbilin. amin nga bilbilin niya Apo Diyos. Ti kayat mi nga idanon ditoy gagayem ken kakabsat ket so daytoy anya. Ay ayaban na tayo na Apo Diyos. Akas ti panangayab na kadagiti imununan nga inayaban na. Kas kuma kadagiti imununan nga inayaban na. Agtulnog tayo sungbatan tayo dayjay ayab na. Ket kadayjay nga panagayab na maaramid kuma akas iti inaramid dagiti umununa nga tulnogen tayo sa limot-mutan tayo dagiti bilbilin na. Amen. Ket no kasjay to iti maaramid gagayem ken kakabsat ket umayton dayjay a tiempo nga umay alaen ni Apo Jesus dagiti amin nga namati ken kuana. Simumbat ayab. Dagiti nga simumbat iti ayab na. Nga dayjay nga nakikamkameng kadayjay pudno nga iglesia na. Agsipud ta daytoy nga iglesia na nga rod isu ti bagina. Isuntua iti iyawid na. Iti pagarian na iti langit. Isu nga ti saludsuden may gagayem ket kayat yu ti agawid iti langit san kadi. Naman. Kaya tayo. Kayat mi ditoy patyen mi nga kayat yu met kuma. Ket agsipud ta tarigagayo di la mabalin nga makikamkamang kayo. Denggan nyo dayjay ayab ni Apo Jesus. Ket sapulin nyo dagiti anak na ngagtungtungpal kadagiti bilbilin na akas ken Kristo nga manubot tayo gagayem agsalsalimot-met da Kadagiti bilbilin. iti aldaw Asam. panagina na. Dawatin tayo ni Pastor Ray nga isuna iti mangidalan iti kararag apang rikat. Kararag tayo kakabsat, managayat a Diyos sa mamin ay langitan. Budno, gapu iti kinamanagayat mo, saan na kami binaybayan. Nga rumampay madayo kami ken ka, inayaban na kami kitag subli kami ti sidong mo. Tapno ti kasta ket may tultuloy mi nga mapadasan ti samit, iti panakilangin ken ka. Babaen, iti panang tulnog mi kadagiti pagayatam, kadagiti bilbilin mo. Tangarod, kayat mi nga iso ti panang ipagpakita mi ti ay panagayat mi. Panang sungbat mi iti ayab mo, uray pa iti panang sungbat mi, iti panagayat mo kada kami. At ito iti kayo iti nakakabsat, kada iti aming adumdumngeg, ken nakinadal kada ito'y nga leksyon. Dawatan mi kadi Apo, naguyuguyom ida. Babaen ti Espiritu Santom, ti panakabalin ti saom. Isuka dakwada iti panamati, panang ngisuko da, ti biyagdaken ka. Uray pa'y iti panang tulnog na kadagiti pagayatam, kadagiti bilbilin mo. Uray pa'y iti aldawa Sabado nga iso di may kapatabilin. Yaman kami Apo, tadanggam dagiti pakaasimi, dagiti amin ti dawatan mi, kaputi na patag, nagano po mi nga Jesus. Amen. Amen. May maysan kakabsat iti intay to pagkikinaduan Pastor. Sa nga pulo ket dua nga lawasen nga nagkakadwa tayo. May maysan. So nga makipagpakaasi kami kakabsat. Adda kay to kadik maninain kuno may nga lawas iti kastoy nga oras. Iti oras iti panagadal tapno kadwada kay to nga agadal kadayjay maudi nga leksyon kadaytoy nga trimestre. Iti paulo ng kabsat ket nagpintas. Iti pagarian ni Kristo ken iti linteg. Agpakada kami nga rudan ni Apo Diyos iti mang bendisyon kada kayo. Diyos tagina na imbangal daw tayo maning